Norok boro thangnai? Ha? Program. Tam program? Kashi daso. Hei, bathakla. Hei, bathakla dei. Tam norok boro thangnai? Ha? Program. Tam program? Kashi daso. Nwng boroni sa? I obo khe biyang kharkha sa? Norok sarsa ya, sanwi ya do. Kwbangma bar no chwng norok nukjak, norok no nai tongo. Bujikha da? Norok khwnai de bo khobor rogo. Kwbangma rape khailaio, dol no share khailaio, omo hai khe norok khwnai da? Khe nwng tak borok no twlangwi buphuru tong phainai? Borok je haino phuru tong phainai da. Ha? Je haino phuru ta. Je haino phuru biyang biyang lama khai twlangnai? O chwrai rok sab saidi man manai song mangsa, omoni khai to buma bupha se kwrwi. Bujikha da? Iko obo wngkha khe yang ni no chwng sini joto chini manai song mangsa kwlaio. Khe borok no waisa wainwi kaham kaham berai phaidi kunu kok kwrwi. Aw berai phaidi kunu kok kwrwi. Hai phano chwng bwrwi bwsa rok no nwng phan tak wansa rok phan yaphai rwkha ba buino phan yaphai rwkha. Gang rape rok wngwi thangphuru sabo sabo manjaknai. Gang rape rok wngwi thangphuru borok bwtharjak hwnkhe sabo tam bahai sabo sai mannai aphuru norok bo khari tong hwnkhe atwi ya diba. Aboni thangkha thangkha berakha responsibility no twnwi rw phaidi do. Phiya biyang biyang ta wngdi. Bohot bano nukha norok no nai tongmani phiya.